guys, jadi di videoku kali ini aku bakalan bikin video lagi, yaitu cara memperbanyak slime. Dan ini sebelum slime-nya diperbanyak, dan ini setelah slime-nya diperbanyak. Lumayan kan? So daripada kalian penasaran, kita langsung aja mulai. Let's get started. Bahan dan alat yang kalian perlukan yaitu yang udah tentu adalah slime, white glue, bisa pakai merek apa aja, aku pakai merek Raja Wali, sabun mandi cair, dan baby oil bila perlu. Untuk alatnya ada wadah sama pengaduk. Maaf ya guys kalau agak kotor karena tadi aku habis buat. Langsung aja kita ke tutorialnya. Pertama di wadah kalian masukkan white glue-nya. Aku masukin dulu secukupnya. Itu semua semau kalian ya guys. Oke guys, ini aku udah masukin. Kalau kalian mau banyak ya masukin lemnya banyak ya. Ini aku mau sedang-sedang aja. Terus diaduk sebentar dan masukin slime-nya. Aku udah masukin, lalu aduk sampai merata. Nah, biarkan kayak gini, lalu masukkan sabun mandinya dan tuangkan sabunnya. Usahakan sedikit dulu ya guys. Aduk sampai merata, sampai dia menggumpal dan jadi slime. Dia bakal kayak gini dan aduk aja terus sampai nanti tuh kayak gimana gitu ya. Pokoknya nanti aku bakal liatin. Nah, sampai kayak gini ya guys. Ini masih harus diaduk lagi. Oke guys, ini aku udah aduk sampai kayak gini. Nah, ini sudah jadi. Kalau masih lengket bisa masukkan baby oilnya. Masukkan beberapa tetes. Lalu aduk sampai merata lagi. Oke guys, ini udah jadi minyaku yang barusan aku bikin. Aku bakalan campurin. Oke guys, ini udah jadi. Dan segitu aja tutorialnya. Kalau kalian gak ada bahan-bahan yang barusan aku tunjukin, kalian bisa lihat video yang part satunya. Oke, segitu aja video dari aku. Jangan lupa untuk klik tombol like, comment, share, and subscribe ya. Ini hasilnya banyak banget guys. Sebenarnya tuh satu botol gini aku masukin jadi full, malah kelebihan. Dan bye.